umunsi wa mbere mbona Angeli je narabitahuye nabonye neza mu maso ya Angeli ko hari indi nkuru y'amayobera ariko ari inkuru ihambaye rwose. Bebe reka tubasengere ko ubundi ho narigeze kubyumva umuntu araho yigeze kumbwira ati urukundo rwonyine nibwo gwifatira icyerekezo nibwo gwicira inzira. Rero kumbwira ngo kandi afise ubutunzi afise amahera ivyo ntibikora. Reka ibyo tubyihoze kuko ntabwo bituraba. Amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simboniyo nja nkaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazosiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo ngi bikananira kubivamo. Angeli, hari amakuru ya papa wawe yampaye kandi maze kuyumva nk'umuvyeyi wawe byarampimbaye. Ngo we na kandi murakundana? Mama, ivyo wambwiye anje ntabwo kubana n'amaso yanje ndetse bitangwa kunera ubwoba. Urukundo rwarambeshe nemera kandi ko ndamukunda ariko umutima wanje ari undi muntu. None ni gute wamubwiye ko umukunda kandi ubizi neza ko mu mutima wawe atakibanza afise? Mama nandi mahitamo nari mfise kuko nta cyizere cy'urukundo rwanje rwa nyako nari mfise ko nzongera kurubona. None mwarabonanye? Ego mama, namwonye n'amaso yanje abiri. Intambara irakomeje. Wa Rukundo icyo yifuje ugishitseko. Ariko imitima yacu iriteguye guhangana nawe. Umugabo atinya ingwe ntatinye yamaze kumwinjirana. Ibiza bizovugwa mu mateka yo ko hari abantu bigeze guhangana nawe nubwo tubizi neza ko tutazogutsinda. Mama, kuri kuravuga nk'amengo ari umuntu kuraganiriza. Ese urukundo n'umuntu? Urukundo ruteye ubwoba. Urukundo ni iki no? Urukundo nanje ubwanje ntagonze. Ndagumva uko mu mateka. Mama nimba utaruzi none tugiye guhangana no kutaza. Angeli, so guhangana nko kuvyibaza. Ntawahanganye n'urukundo yagwayeho. Urukundo bararuhunga. Kandi iyo uruhunze ukarusiga nibwo ushoboye kurutsinda. Ikibazo mu mahirwe abona bake. Mama nivyoroshe. Kuva uwo munsi twatanguye guhangana n'urukundo. Hari habura gato ngo turutsinde. Ariko vyarangiye rudutsinze. Ageve. Je sinzi ibintu byabaye hagati yanje nawe. Ariko guhera ku munsi wa mbere wumve neza ko nakwiyumvisemo. Nifuje cyane ko umbera umugenzi nyene ukamba hafi.
kubera ko nasanze uri umwana mwiza ndumva umimbaye inwa bro inwa yeah. Fata ikinyobwa uka ahantu ni akavumbi ona ahantu turi okay. Entreta hari ikintu nari nshaka kukwibariza. Alright. Ambona neza ko muri wewe nshobora kukironkera inyishu. Uwo kundanye igihe kinini cyane n'ujya mukobwa Nera. Bivuze ngo hari amakuru menshi cyane wowe uzi kuri bajye bakobwa babiri. Ndavuga Nera na Angeli. Kevin, Angeli ndamukunda cyane ku buryo nanje ubwanje bintera ubwoba. Ndifuza kumenya buri kimwe cyose kuri bajya bakobwa cyane cyane Angeli. Mr. Khan. Nkundira ndakubwira ikintu kimwe inshuti yanje. Ndakubwirukire. Umunsi mbonana na Angeli naragerageje kumuraba. Ndamwigako. Mu mutima wa Angeli ashushanyijemo urukundo rwa nyako. Urukundo gukuri. Ngerageje gukoresha imboni z'amaso yanje. Hari inkuru ikomeye cyane y'urukundo iri kwa Angeli. Mr. Khan. Mu mutima w'ujya mukobwa ashushanyijemo inkuru y'urukundo rwa nyako. Nubwo ntarabasha kumenya ngo nyene urukundo buninde, ashobora kuba ari wewe cyangwa akaba ari undi muntu. Ngerageje gukoresha ibyo mbonesha amaso yanje. Ujya mukobwa ari umuhungu akunda cyane kandi amukunda by'ukuri, akaba ari wewe bro. Wowe uri umunyamahirwe kuko wowe ukunzwe. Kevin, sinzi tuva nacyo nobirenzako. Let's hope. Ray. Kevin. Uyu muhungu rero usanga ari hariya inyuma. Ray! Mamagara Ray. Ese ari bamutumye. Amutumye? Ninde yamutumye? Mama yamutumye muri villa. Bivuze si hari. Okay, fine. Sorry. Wavuze Ray? Yeah, Ray? Oh my God. Ray abanga. Uramuzi Ray none wewe? Yes, of course, I know him. Moyoni futa mimi na wewe kuachana. Let me be your Superman. Let me be your Superman. Yeah, yeah. Pakija vita niko tayari pambana. Let me be your Superman. Let me be your Superman. Baby. Baby. Yeah, baby. That's kurere umburemba neza. Oh, thank you, baby. Baby. Inyenyeri ziba kwijoro. Amafi nayo aba mu mazi. Ariko je nagize amahirwe menshi yo kuba mu rukundo rwawe. Urukundo rwawe rwaje rurafuka abakobwa bose beza bisa n'abambona. Ariko nkabona ko uri beza kubaruta. Nzagukunda iteka ryose, baby. Ndagukunda. Let me beg you something, baby.
ntuzibugere uraba inkikuje impande zose kubera ko ntiwabiraba ntuze kwigira nkunda ariko ntiwaraba ibiri umutima wanje ukaba ivyiyumviro vyanje ivyo bizatuma nkunda kandi dushike kure so kubw'ivyo baby I beg you okay Baby, yeah baby ntabwo nigeze ndagukunda ndavyibukikuje canke ndavye aho uva cyangwa icyo uri naragukunze kuko umutima wanje wagwisema cyo umenya nuko ndagukunda kandi cyane. He's my mate. Turafise amateka menshi cyane jewe na Ray. Sure. Yes, of course. I don't understand abanga. Abanga? Okay. Twara abahungu batatu biga ku ishuri rimwe. We had the same visions, the same targets. Inzira yose twayibona cyo kimwe. Twarahuza by'ukuri. Twari dufise crew yacu yitwa BRK. BRK? Yes. Alors, qu'est-ce que signifie ça? Indome zitatu zitekemwe amazina yacu. B ya Brighton, R ya Ray, Brighton, K ya KV14. Ray, KV14. Yes. Okay. We were the true definition of the brotherhood. Nitwara abagenzi gusa, twari n'abavandimwe. Indahiro yacu yari kutazotandukana, dutandukanijwe n'amakosa yacu. But woefully ubuzima bwaradutandukanyije. Inyuma y'igihe kirekire, uno munsi suye kumva izina ryawe. My brother. Abahungu batatu nkamwe muhuriye mu bintu. Muba mumeze nk'igitero c'ingabo. Kevin, sindakubesha. Tumva mfise ubwoba bwinshi mu mutima wanje. Kandi ibi byose byatanguye kuva aho nanguye gukundira Angela. Nico gihe natanguye kwiyumva mukunda. Numva ubwoba butekeye umutima wanje. My brother. Ntugire ubwoba. Kuko urukundo iyo ugweretse ubwoba rushobora no kukwica. Kevin, ariko byari ikintu ushaka kumenya. Ndagifitiye nk'ikibazo. Nifuza inyishu yacu kandi. Est-ce que amour c'est quoi? Ndashaka ndongo umuco w'ico kintu. Urukundo ni iki? Amour c'est quoi? Iby'urukundo ntubimbaze. Kuko la majorité abantu benshi tubijamo tutaruzi. Niyo mpamvu rudutwara uko rushaka. Don't worry, my bro. Don't worry. Let's hope everything will be alright. Okay. amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simfoniyo nkaca nibuka ca gihe musezeranya kutazosiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo nji bikananira
Amour c'est quoi? Jody, amour c'est quoi? Urukundo